Hey, I'm DC, and luckily last week I found my long lost chicken. It probably ran away because I used to choke it a lot, but now it's all fine. Hi, I'm Topher, and unfortunately, I don't have a cock that I can pull out on YouTube like DC does. So, thankfully, I found my long lost penguin and his twin brother. After days of searching, I finally found my long lost mayonnaise that I can choke as well. Ooh. How long has that mayonnaise been lost? I don't know. I need to put it back now. So, welcome everybody. Welcome to this corner of YouTube that we call Femmes React with Topher. Hey, no friends. Yeah, we're here continuing on our journey. We're on the X morning. We're over halfway through. I know some of us were like, okay, we want to move a little bit faster. And I was thinking about it. And I remember, and this is just for me and where I'm coming from. I remember, and I said this at the beginning of when we started this journey, is that when I saw the original Sodas, it was 15 episodes. And back then it was the only thing on, but I went through the 15 episodes, and then I went through Soda's S and all of those many episodes. Now I'm just a jaded old biddy. and now I'm like 6 episodes. And so I'm like maybe looking for a little bit more. I do notice that if you are the type of person who likes the slow burn and all this other kind of stuff, the last episode was meant for you and things like that. But I think especially at the point where I am now in my BL journey, and I'm watching so many, I want you to get to the point. And I think if this is the only series that you're watching right now, and if this is the main thing that you're watching, yeah, you want it to go a little bit longer. Some people want 10 episodes, some people want 14 episodes, and a random episode that's like an hour and 45 minutes for some reason. And like I said last episode, it wasn't that the acting was bad or anything like that, or that they didn't, the tongue was a paid actor. And right before we get into this, we're going to have the update about our nipple report, because there was a lot of that. And so it was a lot of good stuff. It was just, for me, especially what I'm looking at right now, I would like a little bit faster progression. I just want a little faster progression. Maybe we can, instead of putting in one 10 episode series, have them in 2 6-episode series. Oh, that's even better. Last episode was great. I should not be ungrateful for the tongue and the kissing and the nipples and all the gratuitous stuff, you know? Like, I'm happy with what they showed, and I only wish for more now that we've got some. Topher, I would like 2 things from you. Actually, it's going to be in 2 parts. First, get your reaction, your personal reaction for the last episode and things like that. But then also the second part, because you are a resident researcher here, your findings, your current findings, and the update about that. I feel like my reaction still feels pretty similar to how I felt last week. It was an enjoyable episode. Good things happened. Did I find that we were flashing back an awful lot? Did I find that, some of it could have been trimmed down? Could the entire episode have been like, I don't know, part 1 of an episode? Maybe. Did the fighting kind of come out of nowhere for me a little bit? Yes. But I still enjoyed. I was gonna say, I'd like to see more of the GL couple, but also I'd like to see less of the little sister. So it's that part. It's a balancing act. But I'm hoping that through her just general exposure to Guy and just being around her and them realizing whatever feelings they have for each other,
that she will mellow out some and kind of I don't want her to no, that's why I was gonna say I don't want her to change, but that's why I want her to change. But like I don't want her to change fundamentally as a person, but would I like it if she just kind of mellowed out a little bit and was a little less whiny? Yes. Like she can still be the same person, just a more mellow version of it that, you know, comes with love or whatever. Love fixes everything. So maybe love can fix her annoying personality. But yeah, I would like to see more of them just because, you know, I like my GL ships. In the preview, we did get that we were going to be introduced to what looked like to some new characters. So I'm interested as to what their bearing to the storyline is going to be, how we're going to fit them in. Are they, you know, new co-workers? Are they vengeful exes? Are they, you know, just random people who happen to come into the picture, who came to be hot? I don't know. Ohm is there and I love him. You know, he's got cheekbones that were sculpted by the hands of God. Just, you know, just flies right off the page. So I'm happy to see him on my screen again. I don't think we got any of Pod last episode, which was great. I love Pod. I don't love his character in the series. So the less I see of it, the better. Yeah, those are my general thoughts right now where we stand. As far as my findings, they're still the same as you know, last episode when we ended. We're still looking at all-time nipple high we reached last episode, and I really do feel in my heart of hearts that this is going to be the apex of the sheer amount of nipple that we're going to get. So I think from here on out we're going to see a downward trend in the amount of nipples we get per episode. If I were to be a betting man, I'd say we'd probably drop consistently over the next 2 episodes and then have an upswing for the penultimate episode, and then either even out or drop again for the final episode. Because at that point we'd be focusing on, okay, the couple's happy, they're together, they're in love, and we don't need to see nipples anymore. I mean, I need to see nipples. I was going to just say I need to see nipples at all times. But from a, you know, narrative standpoint, at that point when they're already in love and established, like, does the audience need to see nipples? Yes, but from the writer's perspective, maybe not. But yeah, those are my general predictions right now, but we'll have to wait and see where things go out, because again, we are being introduced to new characters who may also have nipples. If I was a betting person, I would bet that they do have nipples. They do have nipples. I'm a person who likes receipts, and if I see them, they don't exist. Maybe we'll go to a Thai beach. We know the magic that happens in BL when we go to a Thai beach. Or we've been to a beach yet and we haven't had a sponge bath. We did have the guitar. Yeah, you did bring up an interesting point. The actors and actresses in this are great brand new group. We love them. It's just the characters. And while you were talking about that, and I complained about this little sister last time, maybe she had to start off being that annoying or just that grating in order for her to be a round character, in order for her to mellow out. Because the way that she stands right now, and I have Guy so high, I'm like, girl, you don't deserve that. You deserve better. Like, I want better for you. The reasoning, because she showed you how to take a picture way back when in that flashback, and you are in love with Guy. What? I just need more substantial development with them. And who knows, even maybe the boss shipper, he's going to come in and he has like a relationship or whatever. I love the apex of the pecs. Yes. Thank you. I had debates with myself what I needed the graphic to be, because I'm like, it can't just be a point. And I was like, do I want like a true to life nipple? But I'm like, will that read? I had to do all manner of searching and just whatnot, but that's what I came up with for now. We'll see what I change it to. Okay, so I just want to let you know that you are doing the Lord's work.
That. Yeah, we don't see them We're yet. off to a promising start. Oh wait, it slipped. That was like one nipple. One I mean, one counts. counts? Right? No, I mean, I'm letting Topher do his research. มึงแอบมองกูเหรอ You ไอ secretly พี่ watch. ขอร้อง ทำไม เลย ตื่นมาแอบมองหน้าแฟนหลังเซ็กเนี่ยทำหนังรักไม่ได้ Actually, that's the best time to ดู watch. ตัวเองอะ Nipple. ทำไม ไม่ทำเป็นหนังรักเลยนะเมื่อคืนน่ะทำอะไรช่วยจูบผม แล้วก็มองตาผมไปด้วยได้ไหม ผมอยากเห็นตาคุณตอนจูบผมนะ So เจ้าอย่างนี้ใช่ปะเจ้าอย่างนี้ใช่ปะ โรแมนติกมากเลยอะ เจ้าแบบนี้ใช่ปะ if I had a แหม nickel, เมื่อคืนใครก็ไม่รู้พูด Did you say if you had a โค nipple? ตรนุ่มเลยอ่ะ กูยังไม่เคยเจอปากใครนุ่มขนาดนี้มาก่อน if I had a nipple for every time. ก็มันนุ่มจริง ไม่ได้โกหกสนิทตามึงก็สวยมากจริง Aww. โชว์กับอาจารย์นะมั้ง โหลครับจันจุ้ย วันนี้ผมกับไอพีเราจะไปสายนิดนึงนะครับพอดีว่าติดธุระสำคัญ แค่นี้นะครับ I have, รีบ I have someone important to do. ทำอะไรมาแล้วเป็นจละ See, from a cinematography standpoint, all of that light is gorgeous. From me trying to sleep, close these blinds. Why are these blinds wide open? This is a flashback, so these are different nipples. Wasn't the last one a flashback? The last one was a flashback. The last one was a flashback? Okay. Yeah, Well, this is a flash forward. These are different nipples. ว่ามึงตื่นมานอนมองหน้ากู โอ้ยกูแค่มองแล้วก็รู้สึกว่า แก่ไปเยอะนะเราอะเอาวันไปหาหมอมา Nipple. แต่กูรู้สึกว่า เราก็ยังโอเคอยู่นะ ถึงแม้มึงจะบอกว่าเราแก่ลงไปบ้างเนี่ยแต่เมื่อคืนก็ค่อนข้างจะเด็ดอยู่ ถ้างั้นเนี่ย โทรหาพี่ยงได้ละโหลครับพี่ยง วันนี้ผมกับไอพีลาหยุดนะครับ หมายถึงให้โทรคุยเรื่องงาน ถามเขาหน่อยฟีดแบ็กรายการเทปแรกเป็นไง นี่มึงอย่าบอกแล้วมึงอินนะ Nipples. เอ้ยโตๆกันแล้ว มึงวินกูวิน ถือซะว่าฉลองรายการของเรา แค่นั้นแหละ But you kissed me because you found my shrine to our memories. Did that not mean anything? I mean, I got shows I want to celebrate too. Thanks for the memory. อ้าว I like this like a little 80s music back. Different flashback, new nipples. You know what? You are the professor. You are the professor. Different room, new nipples. Wow, this episode is flying. I was completely wrong about my prediction. Right. Well, you know what? It had already been like surprising us. Oh? What? เข้ามาทำไมเนี่ย Girl, we are saving the กู planet. ต้องไปทำงานเหมือนกันนะเว้ย กูอาบอยู่มึงก็ควรรอก่อนปะ ก็มึงไม่ได้ล็อกประตูอ่ะนี่ถ้ากูเป็นคนคิดมากเนี่ย กูจะคิดว่ามึงอ่อยกูแล้วนะ What? แต่พอดีว่ากูเป็นคนไม่ได้คิดอะไรเยอะอะไม่ถือเนาะ You already got หยิบผ้า seduced. ปูเลย Can you the towel? But you were in there for like 2 seconds. ถ้ามึงเป็นคนไม่ได้คิดอะไรมากอะอาบด้วยกันก็ได้นะเว้ย
That's what I say to all my fine ass friends when I hop in the shower. มองได้นะ Girl, why you overthinking it? We're just two dudes. อาบด้วยกันปะล่ะ And my shower is ginormous. Oh my god. Hey, it is a big shower. This is a 7-man shower, okay? Have you tried? I'll tell you. It's a Lies and 7-man deception. 7-man shower. I want receipts. It's got a loading capacity, like on the elevator. I'm just saying, I've seen many a shower in my day. I've learned to survey. Just I need one of those like little things they have on Amazon where you can like use your camera to see it in your room. I need all 7 of them. Good morning, good morning. Topher, I got distracted. The more nipples were on my phone. อะไร yes. ก็รถกูเสีย ขอติดรถไปทำงานวันนึงทำไม ถ้าคนเรามันจะไม่คิดอะไรอะเรื่องแค่นี้ก็ไม่เป็นไรปะ Damn, does sex not mean anything? It's just like, oh yeah, we had it. Your friendships comes with too many stipulations. I gotta be too comfortable with too many things. The kiss was a confirmation that we had feelings for each other, wasn't it? Ugh, what is going on? Sex is just sex. ใส่หน่อยดิขำจริงเหอะได้ เดี๋ยวใส่ให้ ใส่ไม่เป็นใช่ไหม He's gonna show. ข้างล่างแน่นนะอย่างนี้ Sure. Oh, He said, I can play this game too. Yes, a hand on the thigh should mean nothing. We're just friends. Yes. ต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะกลับเข้าสู่ No, you don't get to change my radio while I'm ธุร driving. กิจหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงที่เป็นเจ้าของอสังหา Oh, ริ it's มทรัพ the ย์ใหญ่ X. มากมายกันเลยทีเดียวนะคะ X. The other คุณ X. พอพุทธิพัฒน์อิสริยกุลซึ่งอยู่กับเราตอนนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณ พี่ พ พ อ อ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ ต้องบอกว่าหลังจากที่คุณพอให้สัมภาษณ์กับรายการเราไปเมื่อปีก่อนนะคะตอนนั้นกระแสตอบรับดีเกินคาดเลยค่ะทั้งบุคลิกภายนอกที่ดูน่าเชื่อถือรวม You should have gotten over him with me. I guess not. มึง มีชมรมที่สนใจยังถ้าให้กูเดานะอย่างมึงเนี่ย สนใจชมรมวารสารชัวร์ถ้ารู้ใจกูขนาดนี้ ไม่ย้ายไม่อยู่กับกูไปเลยอะกูจะบอกให้ ถ้ามึงจะหาแฟนสักคนนะ หาคนที่รู้จักมึงดีเท่ากูน้อง มีชมรมไหมครับ Hey, Daddy. ยังไม่มี Mom's not even older than them in real life. ดีเลย พี่ไดี Is เสีย he? งน้องเนี่ยเนื้อเสียง I don't ดี think มาก so. เลยนะ มันจะจริงเหรอครับพี่ เอ้ย แบบนี้ดิวะครับ พี่อยู่ชมรมกระจายเสียง น้องสนใจมาลองดู I love missing you in this university outfit. เสียงดีอ่ะเป็นดีเจได้ โอ้ครับขอลองหน่อยได้ไหมครับ มาครับไประวังฝนนะ โอ้ขอบคุณครับ dang. He just showed up and smiled at him and said, "Hey, I got a nice sounding อ๋ voice." อโอเคครับ I mean, same. P. Dean. Goodness. Ding. มาแล้วโทษทีว่าที่มาช้า
พอดีชมรมกระจายเสียงอ่ะเขาเรียกกูไปช่วยทำจิงเกิลใหม่เว้ยรายการของพี่พอลเลยนะเว้ยได้เวลาเลยที่ไปอัดมาเหรอเดี๋ยวใส่หูฟังด้วยนี่ Oh. กลับเข้ามาในชั่วโมงที่2นะครับผมเรามาเปิดสายคุยกับผู้ที่มีปัญหาความรักวัยรุ่น ให้มาระบายความในใจกันหน่อยแล้วกันครับผมกูทำจิงเกิลอันนี้เสียงปลาเนี่ยหรอสายแรกวันนี้ครับคุณผู้ฟัง Okay, what's เรา that? มาพบกับคุณ I was listening. สวัสดีครับ We didn't know about the jingle. วันนี้อยากจะระบายความในใจอะไรให้พวกเราฟังครับสวัสดีครับพี่พอลเอาจริงๆวันนี้แค่อยากโทรมาบอกเพื่อนสนิทผมคนนึงครับ Isn't that your voice? ผมชอบเขาแต่ Me? ตรงที่ผม Isn't that your voice? His voice? เพ Sing ราะว่า toes? เขาเป็นผู้ชายผมกลัวเสียเพื่อนนะครับพี่ Oh my god, you don't notice his voice? เรื่องนี้ก้าวฟังเพลงนะครับ ไม่มีเพื่อนสนิทคนไหนหรอกครับที่จะเลิกคบกับเราเพราะว่าเราเป็นเกย์ What you call me? เขาเปิดใจมากพอนะครับก้าวพี่ว่าการสารภาพครั้งนี้เนี่ยอาจจะทำให้ก้าวสมหวังด้วยนะครับ I mean, it could happen when landing or being bashed, ส่วน but เกิน you กว่า know. ที่ Yes. จะมีคำว่าเพลงมาตัดสินนะครับก้าวเข้าใจไหมครับพี่ว่าก้าวตัดความกลัวออกไปเลยครับ ทางที่เลือกของก้าวไม่ว่าจะเป็นทางไหน ผลของมันจะออกมาได้ดีเสมอครับลองดูครับก้าว พอแม่งตอบดีป่ะโคตรเจ๋งเลยว่ะ I thought we were just here to listen to your jingle. Okay. Oh no. ไอพีถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับมึงอะทำไงวะ ก็ทำอย่างที่พี่พอบอกนั่นแหละความรักอ่ะมันบริสุทธิ์เกินกว่าที่เราจะมาตัดสินเรื่องเพศแล้วเว้ยเฮ้ยสุดยอดจริงแล้วมึงอ่ะคิดไงก็เหมือนมึงแหละใช่ปะล่ะไปตามว่างั้นเดี๋ยวกูลงไปก่อนแล้วกันนะมึงก็ตามมาแล้วกันOh no. Got them cuffed jeans, yes. How many new flashbacks is Paul gonna bring to this situation? AP ลืมบัตรอะ Thank you What happens with cuffed jeans? เดี๋ยวมึงก็ลืมอีกอะทำไมไม่คล้องไว้เลยฮะคล้องไว้ไม่งั้นเดี๋ยวก็ลืมเข้าใจปะบ่นแน่เลย What ฮอปโมเมนต์ I love her. Hey, go tree. ตายแล้วขอโทษนะคะมาขัดจังหวะถ่านไฟเก่านะคะ Oh, ผ่านไปเก่าอะไรเราโอ้ you know what? He's trying to rehabilitate your image. Man, คือพี่ว่ามันแปลกๆอะ แปลกยังไงล่ะครับ ก็ปกตินะน้องพีอ่ะถ้าเกิดว่าใครเขาเล่นมุกด้วยนะเขาตามตลอดเลยนะแต่ว่าพอพูดถึงน้องตามเมื่อไหร่อ่ะมันแบบตึงจัดเลยเฮ้ย Maybe people should stop talking about it. คือหรือว่าถ่านไฟเก่ามันกำลังจะลุกโชนช่วงชัชวาลเหรอน้องตามน้องพีน้องตาม ไม่มีอะไรหรอกครับ Her and the boss. เหลือแค่เรื่องงานนั่นแหละครับ No. I want her book going. Her and the boss. เรื่องงานแล้วยิ้มทำไม I
จริงๆทุกคนเขาชอบเทปเดโมของพวกมึงมากนะ God, he's fine. Sorry. แต่ไม่มีสปอนเซอร์เข้าผู้ใหญ่เขาก็เลยไม่แน่ใจนะสิ ว่าละ ก็แล้วถ้าไม่ได้ออนแอร์ลูกค้าจะเห็นได้ไงล่ะครับผมมั่นใจนะถ้าเกิดว่าลูกค้าเห็นนะต้องขายง่ายแน่เราถ้าไม่มีคนซื้อก็แปลว่ารายการเราถูกดองเหรอเฮียต้องเข้าใจนะว่าทำรายการหนึ่งอะมันใช้ทุนน้อยซะที่ไหนล่ะ We've already made it. เดี๋ยวผมจะไปหาสปอนเซอร์เอง But that was I a pilot. wonder who's going to be the sponsor. ไปไหนอะ พี่รีบไปทำธุระฝากทางนี้ด้วยนะ Does Paul have that much money? Damn. Oh. หนูจะพิมพ์บอกแฟนคลับพี่พีว่าพี่พีเนี่ยกำลังจะมีรายการใหม่แต่ว่าสปอนเซอร์หาว่าพี่พีตกกระป๋องไม่ยอมซื้อรายการทำให้รายการไม่ได้ไปต่อแล้วพอแฟนคลับรู้แฟนคลับก็จะรวมพลังปั่นกระแสช่วยพี่พีและพี่พีก็จะกลับมามีกระแสแล้วก็ติดแฮชแท็กกำใจของพีแล้วพอพี่พีกลับมามีกระแส You're assuming there are still fans to พอ support. สปอนเซอร์เข้ารายการก็จะได้ไปต่อพอรายการได้ไปต่อพี่พีก็จะแฮปปี้I'm gonna need you to bring that energy down, please. It's 10 o'clock. I need you to. เฮียดี Right พยายามช่วยแต่มันใช่เรื่องไหมที่แกมาตั้งฐานปฏิบัติการปั่นเพื่อพีในห้องเฮียเนี่ยอย่าบ่นเฮียก็ต้องมาช่วยปั่นด้วยและเฮียก็ต้องไปเกณฑ์ลูกน้องเฮียมาด้วยดีไหม I'm usually in bed at like about แฟน 11. คลับไปแล้ว มีธุระ Really still up มีธุระ there. มีธุระเดี๋ยวไปก่อนนะเฮ้ย ดีเลยเฮียหนูก็จะเอาโทรศัพท์เฮียมาช่วยปั่นด้วย Oh, I thought nipples. I was about to say. Just coming in. My girl, this is a business. I do like this jacket. มาทำไมเนี่ย It's the Wendy's. ได้ข่าวว่าที่อื่นขายไม่ผ่านหรอ แล้วไงจะมาช่วยไง ก็เผื่อว่าเขาไม่ชอบหน้ามึงกูจะได้ช่วยขายแทนไง ขอบใจอะไรเนี่ย ไม่เป็นไรมั้งยังพอมีเวลา มีเวลาอะไรหรอมาขอเงินเขาจะเขารอไง I was gonna say เดี๋ยวทาง stairs. เดียวแล้วไป ไอพีมันชั้น24เลยนะเว้ย No, no, Well, no, you no, better get no, walking. no, no, I'm not going. I know. Thank God. It's only 24 flights. It's not that bad. 48. There's 2 flights to floor. Bad day to wear leather pants. So there you go. You're almost. We're getting there. Tank top though. My goodness, sir. When did we get all this body? Body, yaddy, yaddy, yaddy. คุณปัตตภีใช่ไหมคะพอดีหัวหน้าเขาให้มาแจ้งว่าติดธุระด่วนนะคะก็เลยต้องขอเลื่อนนัดพรีเซนต์ออกไปก่อนต้องขอโทษด้วยนะคะ Why you don't take the stairs? ครับไม่เป็นไรครับ ไว้นัดใหม่ก็ได้ครับ ได้ค่ะขอบคุณนะคะ Are we gonna go reschedule it right now? Are you leading me to your desk where you have his calendar and we are rescheduling? ขอบคุณนะคะพี่ลิต้าที่มาช่วยอ่ะ Wish to reschedule? สบายจ้าพอดีพี่ก็ด้อมน้องพี่เหมือนกันนะช่วยๆกันนะ งั้นวันนี้ต้องเอาให้ติดเทรนด์เอกให้ได้ Twitter. ทำอะไรกันอ่ะแล้วนี่พี่ยงอ่ะเห็นเรียกมาไปหาสาวค่ะก็เลยนัดให้พี่มาแทนอ๋อนี่ค่ะแฮชแท็กกำใจของพี่เริ่มทวิตได้ค่ะ ฉ
ช่ค่ะน้องกอกกี้คะพอดีบ้านด้อมนะคะอยากได้ยอดทวีตนะคะ 400K ค่ะ เดี๋ยวนะแฮชแท็กอะไรยอดทวิตอะไรก็ช่วยพี่พีหาสปอนเซอร์ไงถ้าไม่มีสปอนเซอร์รายการก็ไม่ได้ออนพวกเราก็จะตกงานพี่พีก็จะเสียใจน้องหืนดินก็จะน้อยอ่ะโอ้ยไร้สาระ always แค่โพสต์ขึ้นอ่ะมันไม่พอมีวิธีที่ดีกว่านี้ทีอะไรอ่ะพี่พีเคยมอบกำลังใจให้พวกเราวันนี้พี่พีต้องการกำลังใจพวกเราจะนิ่งเฉยเหรอทุกคนเราต้องการกำลังใจของทุกคนเราต้องการพลังของทุกคนอยากให้ทุกคนกลับมาใช่ค่ะกลับมารวมตัวกันกลับมาบ้านกลับมาพาเจ้าชายพี่ของเรากลับมาอีกครั้งนะคะสู้ๆค่ะ Let's look you up and say that you work with him. I just need, I need Sarah McLachlan playing Indians. ช่วยด้วยนะคะแฮชแท็กกำลังใจของพี่นะคะฮะอะไรเนี่ยยอดคนดูทวีตแค่ 9,000 แล้วนี่อะไรอ่ะ Oh my คอมเมนต์ก็มีแต่สแปมขายของอ่ะเฮ้ยทำไงดีอ่ะ that's Twitter ทำขนาดนี้แล้วทำใจแล้วกันปลุกไงคงไม่ขึ้นแล้วแหละรอบนี้ไม่หนูจะสู้มาหาแคมเปญต่อไปกันค่ะพี่ลิต้าพี่ก็อยากช่วยนะคะแต่ว่าพี่โดดงานมาทั้งวันแล้วค่ะวันเนี้ย She's like I got actual work to do คือพี่ไม่ได้ทิ้งนะคะคือพี่ไม่ทิ้งค่ะพี่ไม่ทิ้งเลยนะคะไม่ได้ทิ้งค่ะคือแต่พี่ต้องต้องใช้ Watch me not leave you สู้ๆนะคะสู้ Watch me leave this room but I'm not leaving you ได้สู้ๆนะคะ Girl, I got bills to pay. ทำไงอ่ะพยายามเข้าแล้วกันนะ There's no hashtag for to พี่กี้ pay my phone bill. พี่กี้ทำไมเหลือคนเดียววะทวิต It's a nice little bow. ไม่ว่าวันนี้เขาจะซื้อหรือไม่ซื้อมึงเป็นคนข่าวตัวจริงสำหรับกูเสมอ โทษทีอ่ะมีติ้งเลทไปหน่อย Sorry headphone users I'll just Can't Whoa, be responsible for what comes out of my mouth when I see certain Topher, please tell me how you really feel. Don't hold back either. I can't this is a Wendy's unfortunately ความสดชื่น Moving pick. I would love to open his pick let me tell No, you there's ice cream. It's really good. Mm-hmm. แต่ของกูมึงต้องไปอีกหลายทีอ่ะหลายกูอยากช่วยมึงจริงอย่าตั้งแง่กูนักเลยไป Get you a man who'll give you your shoes. You mean Jesus Christ? Except for like I wear like a size 13. So here's a size 10. What am I going to do with this? I need 2 shoes per foot. ขอบคุณนะรองเท้าอ่ะใส่สบายขึ้นเยอะเลย So what are you going to wear around? He's gonna wear the boots. ที่หลังจะรับนัดใครสกรีนให้ผมก่อนนะชี้ซัวไปให้สปอนในนักข่าวแบบนั้นเดี๋ยวก็โดนดราม่าไปด้วยพอดี ขอโทษด้วยค่ะหัวหน้า What kind of reporter? ได้ยินใช่ไหม I mean, they have a point. ไม่เป็นไรที่นี่ไม่สนใจไปที่อื่นก็ได้ใส่รองเท้าได้แล้ว Gonna walk a mile in each other's shoes. Get to know each เป็น other. การทำการตลาดแบบ They already know each other in the biblical sense. หาให้ตรงจุด Get to know each other in a
ผลักดันแล้วก็ต่อยอด non-biblical sense การในการทำ oh no I got nothing ซึ่งก็จะช่วยแก้ปัญหาได้ตรงจุดคุณสัตพีกับคุณตามตะวันอีก5 นาทีเชิญเข้าได้เลยนะคะ I'm really liking this Corey Feldman type jacket. Right? ขาดรองเท้าว่ะ It's just so good. Thank you. I was gonna say he needs a band-aid. Yeah. No other reason we don't need it getting infected. Blisters hurt. This is also why you don't wear full socks instead of wear those like no ไม่รู้ว่า show กูเคยบอก socks. มึงกี่ทีแล้ว That. Oh no, he got full socks. Oh, he has a มึ full. งเก่งมาก Sometimes it's not enough. ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมึงโดนพูดขนาดนั้น You need that thick, lush มึง sock. ไม่ไปถอดใจไปละ Cushion, more cushion for your แต่วันนี้มึงยิ้มให้กูอ่ะ cushion. Oh. You heard it here first. DC's in the footsteps. I said so. Ew, no. I thought we were doing king shame over in that square. Exactly. We don't king shame here. Hashtag not Sean. Okay. ยังมีคนให้โอกาสที่ 2กูกลับมาเป็นโปรดิวเซอร์ Hashtag feet for Shaw. Poor Sean. Doesn't even know the series exists. Right. Mm-hmm. ไม่ว่าวันนี้เขาจะซื้อหรือไม่ซื้อมึงเป็นคนข่าวตัวจริงสำหรับกูเสมอถ้าวันนี้กูขายรายการผ่านก็กินข้าวนะเอาดิ A meal. Paul, turn around. This is not the voice. กับคุณตามตะวันเชิญนั่งได้ Oh, he's on the phone. สวัสดีนะครับสวัสดีครับ Oh, it is the voice. ก็ทีไปหน่อย Sorry. God, that man's beautiful. Jesus. ต้องรอนานเลยนะที I bet you did. I would never make you wait. พี่พอล The sad music. I feel like I've been conditioned to it already. ติดโคตรแน่นเลย sorry นะพอดีแบบว่าพี่ฮอตไปหน่อยพยายามแล้วจริง เขาติดให้เพราะติ๊กเกอร์มันเหลือหรือเปล่าเฮ้ยทำไรเนี่ยอันนี้แกะไม่ได้นะครับมาของพี่พอลเข้าใจไหมห้ามโยงออนเอิญห่วงเหรอก็แค่พอหรอวะ แล้วไงนี่อะไร พ่อ ดุเองเลยกูว่ากูชอบพี่เขาว่ะ Where's you are? What? ไม่เจอนานเลยนะ You're only human. นานมากครับแกก็ขอบคุณพี่พอมากเลยนะครับแล้วก็ขอโทษด้วยครับที่ทำให้เสียเวลาเลยเดี๋ยวไว้ผมกลับทำพรีเซนต์มาใหม่แล้วเดี๋ยวจะมาพรีเซนต์ให้พี่พอฟังอีกรอบนึงนะครับ เอาจริงๆพี่ว่าทุกคนก็ชอบรายการบีนะแต่นายพี่เขา เข้าใจครับไม่มีใครอยากจะสปอนให้กับคนที่ภาพลักษณ์ไม่ดีอย่างผม Can I finish? เฮ้ยเอานะคนก็ลืม Hello there. เฮ้ยอย่าน้อยดิไม่เอา energy หน่อย
อย่าน้อย พึบพี่ว่าต้องยิ้ม Thanks, ให้ตัวเอง bro. ไว้ก่อนโอเคปะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับแบบนี้แหละพี่ที่พี่รู้จักก็แบบนี้รู้ปะเดี๋ยวก่อนนะเอาจริงๆพี่มีอีกบริษัทหนึ่งที่ I'm sure you do. พี่ว่ารายการพีเนี่ยเหมาะด้วยเดี๋ยวพี่ไปทำพิชเต็ปมาใหม่แล้วก็มาเสนอให้เพื่อนพี่เดี๋ยวพี่ช่วยล็อบบี้อีกทีหนึ่งจริงเหรอครับพี่เคยโกหกพี่เหรอ Yes, when you broke up with me. Maybe. Oh, hey, you. งั้นก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ Wait a minute. สวัสดีครับ Were they like in a relationship or? I thought they were. I thought they were in a relationship. Or was it like a one-sided thing? It may have been, which I understand. เฮ้ย Like you're having right now. ค่อยๆกินดิวะ I too am in a one-sided relationship with Paul. รีบไปหน่อยกูอยากทำให้มันเสร็จเร็วๆอ่ะมึงดูดิพี่พอเนี่ยหน้าเขาไม่แก่ลงเลยนะ Girl, you ain't lie. กูคิดอยู่แล้ว ว่าคนอย่างพี่พอเนี่ย ยังไงวันหนึ่งก็ต้องประสบความสำเร็จ พี่พอตอนนี้เปิดบริษัทเป็นของตัวเองแล้วไหนมึงบอกมึงรีบไงจะคุยอะไรเยอะแยะมึงช่วยดูหน่อยดิเพจนี้มึงชอบสีไหนวะแดงเข้มใช่ไหมกูคิดว่ายังไงพี่พอก็ต้องชอบสีเข้มมากกว่าสีอ่อนมึงช่วยเรื่องหน่อยดิ My God, the flashbacks are. This is PTSD. ใส่ไปเถอะตัวนี้ก็ได้ป่ะตัวนี้เหรอวะเฮ้ยแต่เสื้อหนังก็เจ๋งเหมือนกันนะแต่ตัวนี้เยอะไปใช่ไหมแค่ใส่เดินผ่านหน้าห้องเขาอะทำอะไรนะเดินผ่านหน้าห้องโอ้ยกูไม่รู้แล้วเว้ย Just to walk past his room. I get it. I get it. สีไหนมึงเลือกเลยเรื่องมึงเลยมึงหยิบอะไร How many times have you walked past Paul's room, Topher? นี่ถ้ากูเป็นคนคิดมากนะ Not nearly กู enough. คิดว่ามึงคงถึงกูแล้วเนี่ยมึงนี่ก็เพ้อเจ้อเหมือนกันนะพี่พอชอบสีน้ำเงินเว้ยกูเคยเห็นเขาใช้เคสมือสีน้ำเงินเหรอขอบใจ See, now if you only talk to him about your relationship, you wouldn't be in the strife. Tell him how you came back. Yes, that's why I have a shrine of our memories, because I still love ya. And I dumped you for this reason, etc. Oh my goodness, she's actually doing work in that, like. We don't know that. I didn't see the screen. She's still on Twitter, just posting through various made-up accounts. That looked like Netflix to me. เฮ้ยทำไมยอดโคตรพุ่งเลยอ่ะ Oh, she's doing like they do in. Okay. การให้อภัยคนไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่การให้โอกาสคนเป็นเรื่องยากพี่พยายามที่จะขอโอกาสอีกครั้งด้วยใจที่สำนึกถ้าคุณให้อภัยเขาแล้วอย่าลืมให้โอกาสเขาด้วยขอโอกาสทำให้คนเดินหน้าต่อได้ How long has it been? แท็กเจ้าชายปัทภีแฮชแท็กกำใจของพี So God, she came through. She managed to do work and help you. I'm pretty sure it's her account. Oh. That's the amount of work that she did. Like. Your friend has been working on something very important to him. Like. Support. Oh. เหลือเยอะเลยว่ะ
Oh, how nice of them to have on-premise beds. No. They're overworking you. It's not an on-call room. It's not like you're on call for a hospital. That's late-stage capitalism. Own you. You can never go home. There are three very different responses. And it's like, oh my God, it's so nice that they have beds. These like, no, they're overworked. I'm like, God, the germs. Like, who's changing the bed linen? Sometimes you just want a nap, you know? If they allow you to take a nap. เย็นนี้ไปกินข้าวฉลองปะ ได้เลยครับ แต่พี่อยากให้น้องตามคิดดีๆนะว่าลึกๆแล้วคิดยังไงกับแฟนเก่าคนนี้ Go, you're just trying to get the tea. Alright, stop trying to get in my business. Oh, everyone's sleeping at work. Exactly. That's the way they want to get from you. The capitalist system. They overwork you. Amazing. I couldn't sleep without my bonnet. Wake up with hair all over my face. ไปเดทมาเป็นไงบ้าง ก็ดีตรงปกน่ารักดีอ่ะแต่ว่าเสียงนิดเดียววัยเดียวกัน นี่ ฮะ อย่าเลือกมากนักเลย I'm sorry แกขนาดนี้ละ แต่พี่ออมแกก็ออมแกเหมือนกันนั่นแหละนี่เปิดใจให้คนอื่นเข้ามาบ้างฮะไอความสาวความสวย Why is being this? I'm so God. จะเอา God ที่ไหนล่ะ Sir แค่ดูแลเด็กนี่ก็ไม่มีเวลาจะนอนแล้ว I wanted to like you for so. I know. Like you were fine as hell, and I don't trust you since day one, but I wanted to like you. Such an orange flag. The only downside is she's the same age. What? What the fuck? Hey, Leo. Right? คือพี่จะพูดว่าไงดีอ่ะคือเพื่อนพี่เขา Like nobody was wearing a tie. It's Thailand. It's a line of ties, though. สปอนเซอร์รายการพี่แล้วนะพอยอดฟอลโล่ที่แบบซัพพอร์ตปี500,000ทะลุเมื่อคืนนี้โหสุดมาก จริงครับขอบคุณนะครับพี่พอครับขอบคุณครับ พี่ดิบเย็นนี้ไป So ข้าวฉลองปะ it was the stands that helps you win. It's not. ถ้าวันนี้กูขายรายการผ่าน That was today. That was yesterday. That was a different day. I was gonna say we didn't get it today. That's not what the contract said. ไปกันเลยครับพอดีว่าเย็นนี้ผมติดงาน เฮ้ยจริงๆมันไม่ต้องก็ได้นะ Wait, จริงใจอ่ะ are you trying to get with พี่แย่งแฟนตาม Tam? ข้าวด้วยไงไม่รู้ Oh. Ooh, your boyfriend for dinner. ไม่ใช่ครับไม่ใช่แฟน Oh, then everything's fine. Then I can take him to dinner. Oh. เพราะเราสองคนเป็นแฟนกันอ่ะ Oh. So you're saying that I can hit it? ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพี่ว่าพี่ต้องเลือกแล้วนะ To make up for when I broke up with you. เจอกันนะครับขอบคุณนะครับ Oh, well, if y'all ain't together, I need to get a good relationship. Let me see this. Right? The two-tone. Right. And then also the stitching on the other side. I need to get like. พี่พอลเขาแปลกๆเปล่าวะ
Like, ทำไม look ต้ at อง this สงสัยว่าเราสองคนเป็น distance. แฟนกันด้วย เขาเช็ค เพราะว่าเขาชอบมึง But then why did you break up with me? ว้าแย่เลยเนาะทำไงดีอะถ้าเขาชอบกูอะ ก็ไม่ต้องทำไงอ่ะ ดีแล้วไม่ใช่เหรอ เรามาที่นี่ก็เพื่อทำให้เขาชอบมึง ได้ทั้งงาน สานฝันมึงด้วย เฮ้ยเดี๋ยวไปไหนอะรถอยู่ทางนู้น กูไม่อยากเป็นกลางอ่ะ เดี๋ยวเรียกแท็กซี่กลับเอง Oh, I'm not a mind reader. I'm going to dinner. Bye. If only there were some sort of hints somewhere along the way that he might have feelings. Oh, if there's a way in which you could let him know what's in his mind by using words out of his ไม่ mouth. ขี้เกียจ เฮ้ยขี้เกียจดิไม่ได้ขนาดนั้นหรอกมั้งช่วยกูอัดคลิปหน่อยออดิชั่นเหมือนกูเป็นดีเจคู่กับพี่พอลแล้วมึงก็ซ้อมแบบโทรเข้ามาปรึกษากูด้วยอย่างเงี้ยไม่ช่วยฟรีนะเว้ย ข้าว1 อาทิตย์ 2 ไปเลย Really? Damn. Okay. เอายัง คิดว่าได้ He's so cute. แล้วให้ I'm คุณ sorry. โทรหา Did that just awaken something in คุยเรื่ me? องอะไร I don't อะไร know. ก็ได้เดี๋ยวสด No, เลย we don't kink shame on this channel ใช่ unless it's feet, ไม่ apparently. คอนะ Oh, well, yeah. Can't do anything about that. I 4 mean, 3 2 กลับเข้าสู่ชั่วโมงที่ 3 กันแล้วครับคุณผู้ฟังครับ เดี๋ยวเรามารับสายจากคุณผู้ฟังทางบ้านดีกว่า สวัสดีครับ ดีครับเสียงดีๆหน่อย ดีครับ สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าผมคุยอยู่กับใครครับ ตะวันครับ อ๋อ คุณตะวันนะครับ วันนี้คุณตะวันอยากจะมาปรึกษาเรื่องอะไรครับ เรื่องความรักครับโหความรัก เป็นปัญหาวัยรุ่นเลยนะครับเนี่ยไหนอาการเป็นยังไงไหนลองบอกหมอสิครับ ผมแอบชอบเพื่อนสนิทคนหนึ่งอะครับ ตอนแรกก็ไม่ค่อยถูกกัน มันเหมือนเป็นตัววุ่นวายของผมอะครับ สร้างแต่ปัญหาให้ผมคอยตามแก้อยู่ตลอดเวลาเลย isn't hitting any แล้ว signals? เนี่ยพอเห็นมันโตขึ้น Ringing any ผมก็มีความสุข bells? รู้ตัวอีกทีก็ ชอบมันไปแล้ว แต่สำห Processing? รับมันเนี่ย ผมว่าผมก็คงเป็นแค่เพื่อนที่คอยซัพพอร์ตมันเท่านั้นนะครับพี่ว่า ผมควรบอกความรู้สึกในใจออกไป No, หรือว่า because เก็บมันไว้ในใจแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีของมันเหมือนเดิมดีครับ you still got with Paul, right? โอ้โห ผมเข้าใจเลยนะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งที่คุณตามตะวันได้เจอเนี่ย คุณผู้ฟังหลายๆคนก็คงต้องเคยเจอเหตุการณ์นี้กันมาบ้างนะครับ แต่ถ้าเป็นผมนะ ถ้าถามผมนะ ผมรู้สึกว่า บอกไปเลยดีกว่าครับ เพราะว่าไม่แน่เหมือนกันนะครับว่า เขาอาจจะกำลังรอฟังอยู่เหมือนกันก็ได้นะครับ Really? You mean like? Should you tell him? Yes, yes, you should tell him. ว้ายน้องตามที่จะ Right. นะคะแบบ She like you, bitch. เป็นอะไร Don't shut me in my little peasant top. Right, I love it. พี่ต้ามีอะไรป่ะครับ It is พี่จะมาตาม so หา like พี่นะจ๊ะ winks. พี่อยากถามว่ารายการน่ะสรุปว่าขายได้หรือเปล่า ขายได้พี่ มันไปฉลองแล้วนี่ไง อ้าวแล้วน้องตามไม่ตามไปเหรอคะ ผมก็ฉลองอยู่คนเดียวนี่ไงครับ Yes, so มันคงอยากฉลองกับลูกค้า2 คนนะพี่
เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องชมรมกันนี่สนิท Were กันนี่ there, were there anything more? I love her look. I love her eye acting. น้องตาม พี่ไม่รู้หรอกนะ ว่าเราสองคนน่ะเลิกกันเพราะอะไร หรือว่าห่างหายกันเพราะอะไร None of us แต่ do. เท่าที่พี่เห็นน่ะ เราสองคนน่ะตัดกันไม่ขาดหรอก Trust me, I've tried. No. น้องตามคิดดูนะ คนที่มันไม่เหลือเยื่อใยกันแล้วอะเวลาคนหนึงจะทำเหี้ยหรือว่าอีกคนหนึงจะทำดี มันก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วปะมันก็เฉยๆอะแต่ว่าเท่าที่พี่เห็นน่ะ แกสองคนน่ะอะไรเล็กๆน้อยๆแกยังสนใจกันอยู่เลย True. แกยังอยากจะตามไปด่า แกยังอยากจะตามไปยิ้มให้กันอยู่เลยอะ Dirty water. Good cat fan. Okay. ใช่ ก็แค่แฟนเก่า แต่พี่อยากให้น้องตามอะคิดดีๆนะ ว่าลึกๆแล้วอะคิดยังไงกับแฟนเก่าคนนี้ อ่ะอะไรวะเปล่าไม่มีอะไรเป็นกำลังใจให้กูด้วยนะ Fortune favors the bold. Sometimes. บอกไปเลยดีกว่าครับ เพราะว่าไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าเขาอาจจะกำลังรอฟังอยู่เหมือนกันก็ได้นะครับ Watch him kiss Paul. He's kissing. No, he's not kissing Paul. Oh, damn. AP Paul's kissing someone I'll else. kiss someone, yeah. Oh, that's why he broke his heart. They were never together. Who's this little twink? It's someone they took from the next prince. I don't know. They had an abundance of them. They were like, "Hey, we got too many You know twins. what? Clearance." I've been wanting to say this the whole time. P-Paul is with AA wrong. ใครอะเปล่าไม่มีอะไร That's what I was thinking. Like the whole time, I was like, was this one-sided thing? น้องตาม I guess so. Because now he saw him with them, and then he went up. They went back to his place, his home town, and then they were together. กูถามจริงเหรอมึงกลับมาทำไมวะ เฮ้ย But is it going to be too late? I Has hope Paul so. already planted his seed? I really hope they're mid fucking. และกูก็อยากให้เป็น That's ที่เป็นคนทำให้รายการ I too, for different reasons. so your nipple counter can go up. And he's like, "Let me join," and then you'll have another nipple, ยัง and มี then คนให้โอกาสที่สองกูกลับมาเป็นโปรดิวเซอร์เลย I've been manifesting a three-way MBL for years at this point. รักษาไว้ให้ดีอะ Hashtag open relationship. ไปอีกนะคุณโปรดิวเซอร์ ครับผมตาม why are we always running? Because it's urgent. อย่าปล่อยมือพี่ You could have like taken like a. He knows how to take a lift or taxi. something. Like, we've seen evidence of that. ตอนนี้มีแค่มึงคนเดียวเท่านั้น Taxi would take too long. ถ้ามึงยังรักมันอยู่ มึงก็กลับมาเถอะ Nothing's faster than his feet. แฟนเก่า Fast feet. Like literally a car. ผมอยากกลับไปเริ่มต้นใหม่ด้วยมากที่สุด Nope. Uber helicopter is faster. Nope. Like, Wait, what did he say? I am not paying You attention. think he got Uber helicopter money? กูรู้ว่ามึงยังไม่ลืมกูครั้งนี้กูจะไม่ยอมแพ้กูจะสู้เพื่อให้ได้มึงกลับมา The truth would be a start. I was gonna say it's a very easy start to this fight.
I'm just a producer standing in front of a man asking him to love me. Hold up my boombox. I can't deal with this color combination. That green is not the right green. It's not the right green. The sea ฮัลโหลครับ green. พี่บอล Oh well, Paul did ครับผมถึงแล้วครับ did Paul เดี๋ยวเข้า bail? ไปข้างในแล้วครับ โอเคครับ Oh. พี่ See, if you took a left, you would have เข้า been. มาทำไมอ่ะกูไม่มีอะไรอ่ะ I ain't run all this way for nothing. เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ Do you want to join us for กู dinner? เข้าไปข้างในก่อน You know? อยากเข้าไปเลยมึง It's just dinner, a sponsorship dinner. I ran all this way with my shirt tucked in. My กูรู้ว่ามึงชอบเขามานานอ่ะ แล้วกูก็รู้ว่ามึงยังชอบเขาอยู่ Damn. กูรู้ว่าเขาดีกว่ากูทุกอย่าง Damn. เขาเก่งกว่ากู Damn. เขาหล่อกว่ากู Oof. เขาแม่งสูงกว่ากู What about his มึงก็ nipples? รู้ Oh, damn. Yeah, what about his nipples? We don't know about those yet. ใช่ Oh! แล้วถ้ามึงรู้แล้วมึงมาทำไม เพราะว่ากูรู้ว่าต่อให้เขาชนะกูทุกอย่าง แต่เขาไม่มีทางรู้จักมึงดีไปกว่ากู He can't do what I do. กูรู้ Okay, มึงนอน Neon กด hit. รู้มึงชอบสีแดง รู้มึงกินช็อกโกแลต I will. มึงดี No, กู okay. รู้มึงเอา Right. สี I just said Neon. I didn't say ห nothing. มดพระจันทร์ตลอดเวลา เพราะมึงรำคาญคนโทรเข้า I will love you better. Everyone Yeah. likes chocolate, and that makes everyone happy. กูรู้ ว่ามึงยังไม่ลืมกู ครั้งนี้กูจะไม่ยอมแพ้ So you gave up. กูจะสู้เพื่อให้ได้มึงกลับมา That's why you broke up with me? แต่กูว่ามีอย่างหนึงที่มึงยังไม่รู้ กูบอกพี่พอลไปแล้ว ว่ากูชอบพี่เขา No flashback? Oh, I don't need one. แล้วกูก็ยังบอกกับเขาไปอีกว่า กูกับเขาเราเป็นได้แค่พี่น้องกัน Where did your microphone go? Huh? Wait, he said he confessed and then said we can only be brothers? What? เพราะกูยังลืมแฟนเก่าไม่ได้มั้ง Is that the case of the ex? Yesenmeyer. It's after midnight appears on your phone. ได้ยินมามากมายว่ารักนั้นสวยงามและฉันมีความหมายมีใครสักคนมันดีต่อใจทำให้หัวใจไม่ต้องว่างเปล่าทำให้ใจสั่นทำให้ไหวหวั่นทำให้โลกสดใสมีคนคิดถึงและคอยห่วงใยแล้วทำให้ยิ้มได้ Oh, Singto's voice is so smooth. ฉันก็เพิ่งเข้าใจเมื่อตายมีเธอให้ฉันรัก ถ้ามึงบอกว่ามึงรู้จักกูดี มึงก็น่าจะรู้ว่า ตั้งแต่ที่มึงกลับมา Oh, the mic came back to life. ชีวิตมึงไม่เหมือนเดิมอีกเลย และถ้ามึงจะบอกว่ามึงรู้จักกูดีที่สุด More nipples. กูก็เคยคิดแบบนั้น Oh wow. กูเคยคิดว่ากูรู้จักมึงดีที่สุด แต่มันก็ยังไม่ใช่หรอก You still in the jacket? Take your jacket off, baby. เพราะงั้นกูเลยอยากให้เราสองคน เรียนรู้ที่จะรู้จักกันไปเรื่อย
กลับมาคบกันเป็นแฟนเหมือนเดิมไหม No. There are other conversations we could have, but คำนี้มาตลอดเลยรู้ไหม What? You're the one who's making the moves. Fuck right off. พวกเรานี่ไม่ You've been aggressively chasing me, and then you're like waiting for me to confess to you. หนังโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องเกี่ยวกับแฟนเก่าที่เกลียดกันอะไรแบบนี้ แต่ก็ต้องกลับมาเจอกันนะหรอ and that's the plot twist. This entire series has been a movie inside of a series. ไม่มีใครดีกว่าแฟนเก่าคนนี้แต่กูว่าไม่เหมือนเพราะถ้าเหมือนหนังโรแมนติกคอมเมดี้จริงเนี่ยป่านี้เราต้อง ก็จริงจะรออะไร What? You have to go to a dinner with Paul to celebrate your sponsorship. Okay. Well, oh, that's fine. I mean, this is lovely. No. This out of context is lovely. I want this. Most kisses in BL out of context are lovely. But does this mean that I'm not gonna get Paul's nipples? Yeah. Paul is sitting in the restaurant, shirtless. Like we're this วันนี้ close. ได้ทำอะไรพาโซเซไปเที่ยวทะเลกันไหมล่ะ Yes, we love a Thai beach. ไปไหนดูนี่แล้วโซเซพี่ยงเขาเล่าให้พี่ฟังว่าตามมารักผีมากเลยนะ ตอนนี้มึงหายไปอ่ะมีคำถามที่อยากถามมึงมาตลอดเลย กูรู้แล้วนะว่าทำไมวันนั้นมึงถึงทิ้งกูไป Oh, he found out? Yes. Okay. Wait. We'll get to that next episode. Oh, thank God. When did he find out? How did he find out? In the past? He already knew? We're going to find out in about episode 7, so at least it won't be episode 9 or 10. I love that they're doing different. This one specifically is giving me all of the guys Apolicula ending credit vibes. Yes. Yes. As they get closer and closer and stuff. มีคนคิดถึงและคอยห่วงใยและทำให้ยิ้มได้เขาไว้นะสิ่งที่ฉันอยากเจอวันนี้ดีกว่าที่ฉันเคยใฝ่ฝันทุกนาทีที่มีเธอข้างกันเราได้รักเธอหมด Damn, your thigh is so close to the open flame. I am not comfortable. Not comfortable. Ooh, and it's gas too. Well, that was episode 6 of the X Morning. It looks like we've finally got some movement on the relationship, but then also we brought in Paul from the past, and just like I was trying to figure out, I was like, wait a minute, was this a one-sided thing? But the one thing I do like about this series is that the flashbacks in and of themselves also fit into other flashbacks, because we get to find out about the flashback from when they were when he went to his hometown. And there was that thought it was a sad breakup. And he was crying, and they finally got together. But then we see in this flashback, that feels a little bit more, not only into the present, but also feels back onto that flashback before, because it was more of a I would do it again. Paul was really with Aaron. And so it was kind of a one-sided thing, which, I mean, even if it's one-sided, you can still feel
stuff and it still hurt. But we're getting more feeling back. But we also see that Shinto liked him from a long time and he was holding it in. Right now, we have this whole new type of thing. We have from enemies to friends to lovers to enemies again to lovers again. That little story arc. So it's a new story arc. And this is just for me. And it can be different. And I'm not saying anything's wrong with it. So I'm not saying anything's wrong. I would still need that answer before we get into a relationship again. Because I want to know why you left me or why, or because right at this point, if I'm going to get into a relationship with you, I'm getting into it blind. And I don't know if it was a whimsical thing that you did or it's just out of the blue or whatever, or I need to know the reason why you broke up with me. I at least need to, even if I know, and it looks like in the preview he knows why, but I need to hear it from your mouth because I want to know if you're going to do that same thing again, because no matter how much I'm invested in you emotionally and all this other kind of stuff, I don't want heartbreak on a down payment plan, because it'll be like day after day after day, and then I'll be in the same place. And you know, they say, fool me once, shame on you, fool me twice, shame on me. I would have need to get that clarification of why first, but it looks like they're going to bringing that up in the next episode. But you know, putting the cart before the horse, whatever. We did get a lot of good, sweet, I was going to say nipples, but flashbacks. I mean, if you tasted them, then, you know. Flashbacks about how they, once again, how they were eventually sweet there and then sweet there. And I like how the flashbacks are always paralleling where they are. And the sister, she was useful. She was useful. She was still kind of annoying, but she was useful. And with her at least being useful, for me in my mind, her stock is kind of getting closer to Goji. It's not there, but you know, it's like we're just moving up. What did you think about this episode, Edison? I think the redemption journey of P would be, I thought that would be the focus. And I think the sort of redemption that we're getting is that the social media aspect. I don't know, I feel like it's too soon. Like the whole forgiveness aspect. I know you can I think it's good to forgive and whatever, but I don't know if he's done enough to rehabilitate his image for such a social media arc. It just feels off in terms of timeline, in terms of effort, in terms of if he has to do any sort of accountability or whatever. I mean, just in general, if someone is cancelled for a legitimate reason, I don't want them to get their redemption too soon, because then it's kind of like, then anyone can be like forgiven willy-nilly and not have to put in work or not have to, I don't know, put so much effort, because the fans are just like, let's give him another chance. So it feels like that sort of like angle is kind of taking a left foot, and you know, the little sister was useful in that aspect, but and I think Guy pulled it through for her if she did that Twitter account, which is like, hey, the viral one. So I mean, that's some semblance of romantic progress, but all in all, it felt like she carried the redemption in that aspect, and all he has to do is make his show and, you know, be fine again. Do you think that's also kind of real, true to life? Because you have those people who are like counseled, and then they're quote unquote cancel culture doesn't exist, and then like 2 months down the round, they're like making this big show or whatever, or people just forget because they've moved on to the next. Absolutely. And I think if it is meant to reflect that, which I don't think it is, I think everyone should take some sort of reflection on why we move on so quickly with some celebrities, especially because I think there is a pattern of certain celebrities and their demographic. I feel like some other demographics, if they are cancelled, you know, probably have a harder time bouncing back. So it's a conversation about privilege and all that stuff, but, you know, I think he just bounced back way too fast for this situation. But, you know, I guess
we kind of glossed over him with his attitude at work, him being better, and then him I guess he getting punished by Al, so maybe that's something. Obviously, I was frustrated at Singto, how he said the line like, I've been waiting for you to tell me that you want to get back to me. And I don't know if that's a translation thing, but girl, like, he broke up with him, came back into his life, started hitting on P. I guess, you know, dating is kind of like fishing and you're trying to hook somebody to confess to you. Or you could just do the work and take accountability for what you did and then show that you have good intentions, show that you've matured, show that you have learned and all that stuff. And you yourself could be like, hey, you know, this is my deal. And him just kind of like throwing out bait over bait over butt over bait over, hey, I'm joining you in the shower over all that stuff. It's trying to get a reaction of P to fold and essentially going, you know what, you've tempted me, I am in love with you, blah, blah. It feels very cowardice. And that's the character, maybe, or that's just annoying writing. Like, I feel like you're a producer, you came to Australia, you got some, you know, a bit more courage or whatever, like, built into you. So, Singto, you're a baby girl, but like, you can't be this meek going into this relationship, just being like, hey, you wanna shower? I don't know. I just am frustrated at how neither is kind of just like taking this relationship in a mature or perceived mature way. Like, they're just like, hey, you like me, you're gay, don't you? You know, we sucked each other's dicks, so it wasn't that good, huh? And he's like, nah, it wasn't that good. So I know it's meant to be flirting and fan service, but it's just kind of like, no. No, I don't want that kind of flirting at this age for these people, so yeah. Topher, so I want to get your thoughts on the story so far, but then after that, the updated research report. Well, first, you guys heard it here. Edison does not like dick sucking. Did I say that? Hey, don't kink shame him. I'm not kink shaming. I'm kink shaming nobody. We don't kink shame on this channel. He loves feet. Edison doesn't love dick sucking. It's fine. Yeah, I enjoyed the episode. I feel like I enjoyed this episode more than I did the last one. Not that the last episode was bad, right? But I feel like this one, it progressed the plot in directions that I've been asking for it to progress. I still don't have answers to questions, but now I see those answers are on the horizon. So like we are so close to finding out what I need to find out for me to make the justification or for me to decide how I feel about Tam in this situation. Because I'm like, it had better be one hell of a good ass reason. Like, this reason better be world changing. You better have left him because you were off to find the cure for cancer or something. Like, this had better be like the most earth-shattering revelation I've ever seen in my life to justify you dumping me via text the day after we were talking about being together forever. Like, this had better be the most earth-shattering. And from like the little preview where he's like, I found out why you left me. I hate you. I don't know if that was a flashback or current day, but then like it immediately goes into the next scene where they seem all lovey-dovey and whatnot. So I'm like, I guess he, whatever the reason was, he was touched by it or he's fine with it, I guess. So like, it had better be amazing. But we'll find out. We will find out. I am so happy because when the episode ended, I was so concerned that with them having this confession, oh, I liked you and I'm going to fight for you. Will you be my boyfriend? I've been waiting forever for you to say this, even though whatever. When that happened, all I could think about was, don't tell me y'all brought Ohm's ass here for one episode. Please don't tell me we are wasting that fine ass man for a single solitary episode. Please do not tell me this is the case. But then we got the preview for next episode and he shows up. I'm like, okay, good. At least I get another episode at least. Because at that point, I'm like, why we even bring him? We could have brought anybody to be the fine ass ex. But like, you brought this fine ass specimen of a man and only gave me little
little dribblings, like it felt rude. It felt like a disservice. It felt disrespectful. So I'm happy that we will be getting more of P. Dean next episode. I do like, I guess, that Paul, I do like that his character is mature enough to look at the situation and be like, it's nice you have feelings for me, but I can also see that your heart is over there. So no, I'm not going to be a rebound bitch. At least this is how I'm taking what P said, and I'm assuming the conversation went down. We didn't see the conversation, so I don't know. But based off of what he said, Paul's reaction was, that's how I'm choosing to interpolate that information. And I appreciate that because in just about any other series, it would have been like, well, I know you don't like me the way you like him, but I'm going to just keep being here. I'm going to be the romantic adversary for the main person of this ship. I'm going to be here, and you may not love me, but you will learn to love me. I'm like, please don't. So I'm thankful for that. Next episode, we're going to the beach. Maybe we'll take Paul along with us. The boss? What the fuck? The boss, Young. I have mixed feelings because, I mean, like I've said since like episode 1, 2, like I haven't trusted him for reasons because I have trust issues. But I've wanted to like him because he's a beautiful specimen of man. But then he opened his mouth this episode. And I'm like, why are you this way? Why are you this way? One, who told you, who gave you the self-confidence to think that you could just step to Guy and say anything to her? Who gave you the self-confidence to tell, even if it's in a joking way, talking about, well, if I'm old, you're old too, and you better open up your heart because you're not going to get any younger, blah blah blah. I'm like, who gave you this self-confidence, sir? You are a beautiful man. Don't get me wrong, you're a beautiful man, but who gave you the confidence to believe that you could talk to the goddess Guy in such a disrespectful manner? So I think they needed funding. What they could have done is go take some of the extra audacity that man had, sell it on eBay, and they could fund their show for many episodes, like Grey's Anatomy. Like I was gagged. And again, I know it's supposed to be light and jokey and all that kind of stuff, and I'm not taking it too seriously, but there's that part of me bitch, who the fuck you think you are? Because you are beautiful, don't get me wrong, but Guy is a goddess. You respect the goddess that is in front of you, sir. Respectfully. She was too old. She's the good bad thing about it was she's my age. Yes. Leo DiCaprio. What is happening here? Diddy. What is happening? What in I have some, maybe it's a translation thing. Maybe it was a translation thing. Maybe when he was saying that she's the same age, maybe it's because he likes dating older women, and maybe it just wasn't translated correctly. Because some people like older, like them older, and that's fine. Ain't nothing wrong with that. Liking them younger is not necessarily inherently bad either, depending on how young we talking. It depends. There are limits to things. They did mention him, going on this date or meeting this girl. I don't know if this is supposed to be a setup for something in the future or if that's just a throwaway, whatever. We could have had lots of ways to have him leave the office or reasons to call Guy other than saying that he's going on this date. And then they discussed the date too when he came to the office the next morning. So I don't know if they're trying to set something up there, or maybe it's we're actually good friends, Young and Guy, but I actually still have had feelings all this time, and now Guy's gonna have to choose between the brother or the sister because he's secretly harboring I don't know if Young is supposed to play any sort of importance in the series. We'll have to wait and see. But he is fine as hell.
I will admit that my eyes still function. And the only thing I remember from last episode is that did he want wife and kids? Is that the whole? Right. Yes, and that's why they didn't work out at the time. But I also remember earlier on he was saying, yeah, they're friends, and he just doesn't want to go back there. So him like being chosen between those two, like all of a sudden, when like earlier, I remember in early episodes, he was like, yeah, she's back and it's going to be fine. I'm not really into her or anything like that. And they've kind of painstakingly within this story narratively made that split between them in order for Guy to go over to the sister. And while they have severed that, I'm still not on board with it. I'm not there yet. I'm just not there yet. It's just me. There's nothing wrong. I just need a little extra of the sisters. Paul, like DC said, it seems as though as we're putting together these various flashbacks throughout the past episodes, that it was a one-sided love affair, which I understand because he is fine. And I too would be in that situation, getting your feelings hurt over a man who don't even know you exist. I get it. Been there, done that, got the t-shirt. I still don't have the answers, but I enjoy the progress that we made. Yeah, both. Yeah, both. Yeah. That's all anyone wants now. They just want to talk about nipples. So, now getting into the serious thing. I know that at the start you had some predictions and you had a prediction and how about it's going down. And also I wanted to go back to some of your earlier predictions way back over the series over there. But let's just start. What has changed? A lot has changed. Depending upon whether or not that opening 5 minutes, depending on how you choose to tabulate the number of nipples that appeared, will change your chart, will change your spreadsheet, will change your scatter plot. But either way, regardless of whether you count all of those nipples you saw in the first 5 minutes as just 2 nipple appearances, or if you're counting them as separate nipple appearances per, okay, we had a flashback, now we had a flash forward, now we're in a different room, and now we're in the shower. Like, whether or not you choose to count them separately or the same, the episode still far surpassed my projections for nipples this episode. Because as I said, I 100% believe that there was going to be a sharp decline between this episode, from last episode to either this episode or last episode to next episode. I expected a very sharp decline to plummet almost to 0 at some point and then bounce back with just a little bit. But the way I chose to count it today, and I may change my mind as the week goes on, and I rewatched nipples for scientific reasons, but the way I chose to count it today, I counted all the nipples that I saw as separate entities. So this has taken the lead. This episode has taken the lead with a total of 7 nipple sightings to just squeak out last episode, which only had 6. So we're still on an upward trend. Now, I do believe in my heart of hearts that starting next episode, we will see a downward. I don't think it's going to be a drastic decline because we are going to a beach. Right. Okay. We are going to a beach, so I do expect to see nipples. I don't expect us to plummet straight to 0, but I don't know how many characters are going to the beach. It's going to be those same set of 2 nipples. We'll probably see them once or twice, blah, blah, blah. But if we are bringing in Ohm and Young and O and Pod and just invite the whole office bonding time, beach bonding time, if the whole office is coming, if the whole office is coming to the beach, then this next episode could also potentially rival this episode as far as reaching the apex, being our maximum amount of nipples per episode.
I don't know that that's going to be the case, but I will welcome it. I will gladly welcome it. Like, I feel like it should be like in Cherry Magic when they took the office to the bathhouse. Like, I feel like that's what this office needs. This is an office divided, okay? This is an office of people who just work together, but they don't work together. They see each other, but they don't hear each other. They talk, but they don't communicate. So I feel like in the spirit of bonding, and understanding, the office should splurge on a trip to a Thai bathhouse to bond. You know? Am I making sense? You are. Okay. I think one of the things that could be happening, and which has happened for this, is that if they're going to go to the beach, then you're also going to get beach flashback. So you get some flashback nipples on top of that. Some flashback nipples. But are the flashback nipples going to be frolicking on the beach? Or are they going to be, hey, I'm wearing my overshirt and my beach shorts, and I'm wearing my casual beachwear, not my swimming beachwear. So I think it was about episode 3 or episode 4 when you brought out the chart. You said that with it going the oscillating, the same sort of loss, and that, however, at the end, your prediction at that point in time was that it'd be an average nipple sighting series. Now, with these two, I don't know, you're the expert, you can correct me, with these two huge peaks, even with them alone, I think that would put it on the average. But do you still think this is going to be, it's like, I think it won't be a mean. I don't think it'd be mean. It'd probably be at least a 1 standard deviation from the average. But like, do you still think it'll be an average if it goes towards your prediction? If we are talking just general BL, so like non-themed, non-sports BL, then I feel like this is going to be above average. Okay. But if we are going into the direction of like your boxing series, your swimming series, and those series where they are recreationally doing things that require them to not wear a shirt, I feel like it's at the point where like it could fall in the average of those, or it might be on the below average side of those series. But like, if we're talking just the general BL populace, I feel like it is on the upper side of average at the current rate, at the current moment. But the rate that it's been going, it could continue to upswing to well above average. I think this is very interesting, especially since this is an office BL. Like, this is like you were talking, it just hit me when you were talking, like, this is not your mom and pop's boss and a babe. Like, or the director who buys me nipples, dinner. How do you think it's going to be like episode 8, 9, and 10? Since we're going to a beach, right, we're still going to have more than the average number of nipples that we've seen for episodes in this series. So I feel like we'll probably get 2 to 4 nipple sightings next episode. So we're still above the curve. And then I think from there, we're going to start to see the decline that I was envisioning happening this episode. Because I think like we're going to spend less time frolicking in the sand and, flirting and hey, let's shower together because we're friends, and if you're not uncomfortable with things, it shouldn't mean anything to you. So friends just shower together. Yeah, let me give you a little rub and tug because friends, it shouldn't bother you. So I feel like we're gonna do less of that in the next coming episodes and spend a little bit more time on the emotional stuff and maybe some of the other side ship stuff. And also we have this whole like show we're making. I guess we got to spend some time talking about the show and getting his career back on track. So yeah, I think we'll spend less time on the flirty stuff and more time on closing up some of those storylines. So there'll be a decline towards the end of the episode or end of the series. Thank you very much for your
dedication to science in your research. Well, come please join us again next week for episode 7 of the X Morning with more shenanigans and also more of the nipple report. So see you next week, everyone. Bye.